Souroukan Gwenn, hon chom ket ba an no vi o inaiz, hein, hon ya brou Groenland vi o inaiz. Das men rag an ein. Hons na, na boinsa, bekaso sanderling, hon zo ba am ba foen entre mich Gwengoulou ha mich Mae, hein, gwell, ha goze, hon ya hon stop ba am ba Island, stop tamm me me pell war ma kemas set o nim repose en diskuij en tamm ha goze hon ya beket am, ha ba am ma hon entre mis mesere ha mis eost, hon jom ba az, vi o innaïs, hein, ha goze hon te drou ba am. Ba hon, ya, a leiz mems, na zo dija, a leiz riveil ma ya rok. Hen ouea, alors pe move l'un rag brazon nous zo ket génétiquement programmé. Ba ou pen, hen ouea la. Fai monde, foan kapkouz. Bizarre, hein? A vi tout a memo da, ne ket pa ket verres, hein? Tout réseau velin migrateur, a leiz tre, riveil na ya de rok. Na zo bizarre, hein? Ya mos na ma. Ja. C'est au Michelin-ra. Michelin-ra. Non, mais aise de comprendre. Non, mais na zo bizarre, mais dan Michelin da papalach fai mond per. Dan dan Michelin dan nan. A hen ouea. A hen te androu ba c'hapkouz. Ja. Les bro Greenland Ja, hen stop ba am. A goze hen ya ba az. Trou a Island, ja. A hen stop ba am. A tout, hein. Tout Island, tout réseau so c'houchan. So hen zo so c'houchan gwen. Hen na zo aliesach ba am. Ba foen a ma hon pa de peo pepemich. A hen al zo na so c'houchan ma trez ma teu de huel ma teu de huel la pousse de ba am juvel non. I han zo du. Violet, bekaso violet, a hen ket gwell a leiz non. Ve ket kin pa loud di viou non. A hon stop tamm vi diskuj, salut Claude. Hon stop tamm vi diskuj, a hon ya kuit no goler. Ah. Mais so c'hon gwen na koz am gwat feulin mos, mais a hon zo a leiz da pa de ber michou per. Ah, mais a ma hon an deus gwen deus mis gwen goulou mich mei. Nach Schwermich, Seismich, Eismich mems, à peu près, Schwermich, Schwermich, ja. A wel ar na a leiz ma mer hen, jams uel non i hen, hens gern bet gar c'homarades ga mignonet, a ma hen kant, daou c'hant, tri c'hant sans, ba hon prez, a deus tu bet te vag huel nev, hon ket, a tondre, ja. Ja, ja. An bras an tamm zo ba a, a ba mak e non, ba ma tre oa hon ba a, golvan no, tout le pierre à collier, tamm brasar ga un paio oranges, hen zo aleiz gat a, hen zo aleiz gat. Ja. Là où dan ba mon cas commence. L'où commence ja. Bon, matre. Vugal ba ba direct matre, ma me hendal gleo matna. Man sen fon. C'est mat de rôle, hein. Mais zo lui ma hon zo lui. C'est ma vicha zo disque la pousse à disque traoù ba brou foan ba am ba tamm palach vacho mais surtout ba brou foan ma chance qui compreno ma brazonek ma me même disque brazonek rok disque galek mais même disque brazonek de ma mamm gouz ma me ma mamm gouz ne ket c'hoant ma disque galek il est à la galek très bien traduit bon c'est au mos me disque kin brazonek a ne ket bejus brazonek de school. C'est au goudron, ma mère brom mon ré, c'est disque brazonek de school, non des mots mi jamais, comprenez que tra de fou. C'est au comprenez que hono. Ma ya gouskarik, gouskarik. Non, matre. Bon. Matre évident. C'est au ba am ba brou foen a leiz ba dev tamm prépojo huer. Vel a leiz un prepojo va brasa hendal ba ba hui lak na ba skool ba am nous ket man bea va a leiz prepojo avec bihan ar Seto hiu ma zo font da la da zel d'or ha da da zisk d'or la pousse mour hein ba a oa lantelan just ne zou han et kuit brom ma trez ma han ne ma ket pell deus avna ma meus lak dra ma me ma oui mat la hiu mour oa heul brom ha ba ma mour heul ba neuz na ma han pour an kiriek a hoa magn ma me hen zonim displijet a hen no zonim repozet hoa lak toilette hein seto hen zo ma me a fai ou plein brao ato a n'eo ket brao met une espèce d'huile hen zo oblige da lak draz bendez ou plein hen dal vela galek pour imperméabiliser le plumage. Hein. Cette ma a leiz ma han i pik plein di o ne ket o bro hein ma trez an tamm ma me a brom ma han i ho a unaiz cette o han do an tamm bro a ma trez. Cette o goze ba vous gwelna gant tamm moign ar bu az mour ya un tamm d'an tron ma hon ijel hiu da diva 4 c'est au neuf ou arrêt de roc de trouneux à peu près hein ma fin de ce mour bras à les grandes marées ma me a brom hiu ne chemoñ kin daouzek ha peur ugent coefficient an digu al ou a mogn ar vitom c'est au wambern tut am me un nel ma ket plaset mat non ma ket plaset mat c'est au mour ne ket bet kendal ijel non c'est au a leiz zo tut a peu es tao kranket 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 comment la kranket kionigen hein ormel ormel Diesach ma me oa ket mour kem ijel vi hendal ma venel deus a deus noz hon yei kalz mognar pellach Dra zo mat vi mont da klask kranket ha vi mont da klask ormel. Tu oa tout pe ormel ormo ormo ya Deiz tre de kaouna hein Bon, ba ukrain ba mor ton dro hein Ma me a faisel ba bihan a fai faisel mat ba bihan ya ya c'est tout me ma tre ma han fai bet na 9 cm peus droit da gant ar peus peus fan hein ma ma han beul beul peus droit da gant an me mod du tout hein vi kranket zo me mod a vi krogen zo me mod hein vi pilot vi preret zo me mod hein peus droit da gant ar re beul ma zisko d'oc'h an na yei da uel ha vo ket a venna puis oblige da vont gant raz vi pesketa a vi zel ha ma han mat hein 13 cm daouzek fuerte rederen rednenez rezo pilot mesk chewa a tout dra puis oblige da zel ha ma mat pe fan hendal puis oblige da losna a vacho ma ne han uiou ma me de mamm an eus han uiou ba fai losna C'est un peu une bern traoù de vont venir maret mat pes fai oper C'est au nazofon brom kem a peus ou jumel ganor ya ma peus na nazofon da font tammik pellach du power trouz power des machin mos ma me hendal ma trezo juste la pousse ba kichen a vous sel na vi on vez tout ba am bek moussalan la dorpouch ma trez ba a zo broubigoun gal loktudi ba duz ba a zo lintudi ba a ve gwell ba duz ba font zo zo château d'eau pont ba a zo tout un trezen not deus Kombrid Sant-Marin, hein? Ba a zo Binol, Sant-Marin zo ba duz ba lec'h uhel tour an tan. Uhel tour an tan brin ba duz. Hein? Ha ba kichen ma a ma Sant-Marin ha ba kichen ma Binol, Benode. Ha ba am zo un krez bras 'vit dont beke Moussalagn, ba am ma Moussalagn. Hein? Me m'oc'h ket kamant oa ouzh rak beke Benol ma peus c'hoant, ma me a zo un toull bras ba duz. Un toull bras ha m'oc'h ket kapas eo memes ba va mour ijel-tre. M'oc'h oblige da vont ba mour, beket az à peu près. Ha ma dangerous, ma me a zo de courant. Hein? Enfin, groaz gwenn da lâret an dra. Groaz gwenn. Hein? La mer blanche. Galleg da lâret an dra une flèche littorale. N'eo ket un duchenn, gij un duchenn tamm mes un toull-berz. Ça trouve l'air flèche littorale de ouite. Hein? Qui comprennent ac'hanon à peu près? Ya. Ya? Bon, mat-tre, domp da inoz. Ma peus c'hoant trepojo galleg, vi